Mae Dŵr Cymru'n gweithio'n galed i ofalu am dir, afonydd a chronfeydd dŵr mwyn amddiffyn eich dŵr yfed nawr ac yn flynyddoedd mawr i ddod. Mae eich dŵr yn mynd ar dipyn o siwrnau. O gwmwl yn yr awyr, mae pob diferyn o law yn llifo o'r tir ac yn ffeindio ei ffordd i mewn i nentydd, afonydd a'n cronfeydd dŵr. Ar hyd y ffordd, gallai ddod ar draws pethau sy'n effeithio ar ei burder, sy'n golygu bod angen i ni ddefnyddio cemegolion ac ynni i'w wneud yn berffaith i'n cwsmeriaid ei yfed. Mae hyn yn costio llawer iawn o arian, ac mae'n gallu newidio'n ymgylchedd prydferth. Tri weithio gyda phob math o bobl, fel ffermwyr, coedwigwyr, cerddwyr a chymunedau, gallwn newid ein dulliau o edrych ar ôl y tir, gyda'n gilydd. Mae hi'n ffordd well o wneud pethau, a bydd yn ein cynorthwyo ni i wella ansawdd y dŵr cyn iddo gyrraedd ein gweithfeydd trin. Tarddle yw'n enw ar hyn. Dŵr Cymru, eich cwmni dŵr nid yr elw.